E tū nei au ki Tauranganui i te roto o Kataina, he mea hoko e te tarahiti ā-iwi o Ngāti Tarāwhai tēnei o ngā papa whenua. Koinei te papa whenua tuatahi kua hokona e rātou mai anō i te pāhuatanga o Tarawera e 135 tau ka mahue ake nei. Me te aha, ka mutu, ka raupatutia katoatia te otinga atu e te Karauna. Kia tahuri ake tātou. E whiti ana te rā ki runga i te iwi o Ngāti Tarāwhai i te rā nei. Titiro atu ki te koutu. Ki te nohanga o te tangata. E ko katoa ana mātou te hokinga mai o Ngāti Tarāwhai ki tō tō mātou ake nei whenua, ki tō tō mātou nei kāinga, te ūkaipō o Ngāti Tarāwhai. Kotia koutou kahore hei. E takina ana ngā hirihiri ki te whakahoki i te mauri o te iwi ki ōna ake whenua taurikura. Tērā te te wawata e eri mai nā kia hoki mai ki Okataina. Ana, tēnei rā, kua tūtuki tēnā. I tēnei rā, kua hokona e te tarāti, te hōtēra nei, me kī te lodge, ana, he rā whakahirahira. Kō atu i te 100 ngā uri i tae ake ki te whakanui i te hokotanga o te wāhi noho utu o Kataina nei. Me āta whakaarohia i ngā whakatipuranga whakaheke ki ngā tapuwae kua mahue mai e ngā tūpuna mā mātou, mā tātou e whai atu. Nō mātou te maringanui, nō mātou te whiwhi, ā, ko nā Pākehā i konei whakatūria atu ēnei whare, ā, ināianei kei roto i nā ringaringa o Ngāti Tarāwhai iwi nui tonu. Me te aha kua roa te iwi e pakanga ana kia whakahokia ki a rātou ō rātou whenua tāngaengae. Tau katoa mai a Ngāti Tarāwhai ki runga i a Tauranganui, ā, kua whakahokia mai rātou ki te wā kāinga. Waiwai ana hi, rāua ki te tapu, rāua ki te tapu. Ahakoa kāore e taea e te Tarahiti o Ngāti Tarāwhai te hoko i ōna whenua katoa, he hīkoitanga whakamua tēnei ki te whakatinana i ngā manako o ngā mātua tīpuna. Mai te wā i pakanga ai, i tere atu ai a a Te Pōro ki Pōneke, pakanga ai mō Ngāti Tarāwhai, rātou ko te Tarati tuatahi, ana, aku pāpā, a Manu Pene, Manu Malcolm, Te Rangitūkehu, tōku ake pāpara, a Te Rauparaha. He mahi tonu, ā, kei te toi. He tīmatanga noa iho tēnei. ā, me whawhai tonu mō ngā ngahere kei a Doc tonu e pupuri ana, me whakahokia mai ki te iwi, mā te iwi e whakahaerehia. Ka hoki ake tātou ki te iwi ki te whakarite i tētahi mahere, ki te whakarite i ngā wawata nui, i ngā, i ngā tūmanako o te iwi o Ngāti Tarāwhai. Kāore te iwi o Ngāti Tarāwhai i te katakata i te rā nei, nā te mea kei te maringo nā wai o te moana i kataina ai a Te Rangitakaroro. Ka tū te whare whakamohoao nei ki konei mō te kotahi tau, ā, me te aha, nō te ahiahi tonu nei whakatauhia ai, pōhiritia ai ngā kaimahi hou ka mahi ki konei hei te tau e haere ake nei. Me te aha, ka mutu, ka aro nuitia hoki Ko ngā uri o Te Arawa i te tuatahi hei āpōpō tuwhera ai tēnei o ngā papa whenua ki te tūmatanui, inā hoki rā kua tae kē mai a Delta rāua ko Omicron ki te whaitua o Rotorua. Rāpae rā. Ātaahua ērā kōrero, warea kē ahau ki te ātaahua o te roto kei muri i a koe, Te Okiwa. Te Okiwa McLean tērā kei Tauranganui otirā kei ngā tahataha o te roto o Kataina.